Welcome to Football Invaders, JSL Stadium, Kaizer Chiefs against Stellenbosch, iKhali Cup. Tata wami kunjani? Akalipa lapha kunjani? Akavile ngakuthi. Uyiva njani ke namhlanje? Hayi, obviously. Yeah. Oko sadlala neStellenbosch isinika tough time but siyabashaya, siyabangena, siyaba-entertainer, siyababetha. Okay, now I said ngendaba kacoach. Uhappy ngocoach wakho because niqale phezulu but now nehlile. So ithini indaba? Part of the game ama-ups and down coach okanye namphi nomqeqeshi unama-ups and down. If ngatsho sise-happy ngomphathi wethu ngohlobo aqhuba ngalo. Andifuni ukuthetha ngento zeminye imizi, ndifuna ukuthetha ngezethu. So far so good sise-happy. Sihleli phaa. Umile ngizolo. But not thina. Okay. Not thina bayazi basidibana neStellenbosch, iStellenbosch ngabantu bethu. Ngabantu bethu iStellenbosch sabashaya sabangena namhlanje. Sizabashayela abana kumthela. Fire sasababetha ngabananga. Siphethulela ipopo basiphetha umayo. Ngabantu abashayelayo pha njengokubona siphethe lo mtshayelo nje. Akho nto izawutshintsha, siyochayela baba. Sizabela ngabani isipopo? 2-0. 2-0 ngomhle. 2-0 nje omhle. Sawugqiba siba-entertain. Nizolithatha phi igoli lesibini Makhosi ngoba nikora igoli enye nini. Niyazazi. Why do you mean to Funeka nigcine ndabala abantu abayi-2 apha. Ndibale Patrick Mayo, I mean ndibale uNakhanyisa Mayo, ndabala uLollipop. Ngaba ke wena leli phela eligoli ungaliqondile ubona ngalo. But kwi-match ezidlulileyo nikora libe linye. Maybe brother, suthetha ngegame ezidlulileyo, nge-match yeStellenbosch ngapha. Yanamhlanje. Behleli uStellenbosch apha, sasihleli iStellenbosch phaya, sizawuphinde sizoyidla apha. iStellenbosch ngabantu bethu. Each and every time iStellenbosch sisakuthi, noba sesithafu kangakanani na. Kangaba bamuthi abaqonda into bangaba iplayer bamajana basePitoli ngoba kwa ezi besePitoli iplayer besizithela induku. Omnye umbuzo wami ke Makhosi. Emveni koba kule nitose iStellenbosch. Ifans zeKaizer Chiefs bezivuya kakhulu zithi ngabantu bethu ngabantu. Uyazi ke wena ke xa ndicinga uba ngela xesha lakudala wawusithi xa ugwikwekwe kubetha xa kuthelekisa. Ikoyisi lakwekwe xa nisilwa pha emlanjeni. Ulwa nayo namhlanje uphinde ulwe nayo ngomso iphinde ikoyisi until ude uyibethe ngoba nichaphakele. Same as iStellenbosch. Nisibethile futhi noba for the past 2 years nisibethe iStellenbosch. Xa nihlanganazo. Anicingi uba mhlawumbi iStellenbosch ngosawude sinibone niceba. Xa uyegwaleni baba kufuneka uqiniseke ngegqudu lakho into yoba ngaba igwala uzalibetha ulihlanganisele. Ungabulithenga igwala ngoba lakusokolisa. Igwala lithi apha likufumene khona likubethe uthi nca. So senza sure nxa siya kwiStellenbosch, iStellenbosch mos siyabazi noba bangamagwala nxa befika kuthi. Okokuqala sibatya ngonumber 11 othina abangaphandle. Sibashaya ngomtshayelo. After sibuye ngomtshayelo sibuyise kubo sibathe bakhuphela ngaphandle. So akho nto izawutshintsha baba wami namhlanje tu. Akho nto izawutshintsha. Bangaba mhlawumbi abantu bathi namhlanje sizawubona iStellenbosch ngumthandazo ongabheki ezulwini lo. Kukho into ethande uxhaphaka kutshanje yoba ngabana ii-players zeChiefs zibhuyishwe ngabalandeli xa zingaqhubi kakuhle. Ndifuna nje uva wena njengomlandeli ever since ubonile into yoba ngaba sithe after sibethakele sabuya sabheka emakethe saqala kukhowusha sabuya kukhowusha wasithengela iplayer samthengela iplayer i-50-50 into leyo. KwaKaizer Chiefs is a big family. Uyayithenga iplayer wena coacha ziphinde zibe khona iplayer ezithengwa ngabalandeli okanye iteam. So akho nto izawuthina mnta kodwa i-performance yethu siyayiphucuka kancane. Ubibonile igame yethu siyiphuncule kangaka. And namhlanje siza sizocorrect into baba impazamo beyenzekile last time ingaphinde yenzeke ngoku. Sizayilungisa namhlanje ngosikhulu esikhulu. Ingenzeka lo 3-0 today. The big day today. Aphezulu amathemba. Atsho le first half thethe enye into, second half sivala iBhayibheli. Siyabashayela. Wenze umsebenzi omhle mkhulu wami ngobaleka umbuzo wami. Kodwa ke hayi ndintonela. Umsebenzi wakho uyancomeka. Bendithetha ngokubhuwishwa kwe-players zii-fans. Xa mhlawumbi iposi ithi aziyeka kudala ubhuwisha ii-players zethu ngoba siyayazi noba communication phakathi kocoacha nama-players plus nama-supporters asiwabhuwisha ama-player wethu unless bulifongkongo le-Kaizer Chiefs supporters ke ngoku and then ke ngoku ungayazi plastic fans ezisibhuwisha ii-players. Thina sayazi i-rules zethu no booing. If ikhona i-communication, lacking of communication, siyakwazi uba usondela kubo sibaxelele ingxaki yethu, basixelele ingxaki yethu.